Halah. Punya laki gawenya tidur mulu. Sekalinya kerja keluar negeri. Kagak pulang-pulang lagi. Karung dulu ah, di rokok. Asem banget ini mulut rasanya. Siapa tuh cewek cakep banget ya? Ah, ini mah dibilang janda, ya bukan. Dibilang bukan, ngapa-ngapain gue sendiri. Alah. Jangan-jangan pendatang baru ini. Aduh, SD ini mah gue bisa dadiran ini. Janda, perawan, apa ada lakinya? Dia pengen tahu. Ah, kalau ini mah gue kagak jadi dah beli rokok. Ntar belakangan. Ini gue pokoknya penasaran aja gue ini. Neng, Neng, Paji, Paji. Neng apa teteh apa apa ya? Cakep banget dah, sampai salah manggilnya apa gitu. Aduh, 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 buset. Siapa yang naruh motor di sini sih lagi? Di malu gua sama motor cewek. Ah, udah. Paji, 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 genit amat sih. Aduh, nyampe juga gua di rumah. Itu cewek masih penasaran aja. Ngantuk buat rasanya mata ini. Waduh, kemana ya ini alamatnya ya? Bingung banget nih nyari nomor 9 juga ketemu-temu dia tadi. Aduh, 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 aduh. Udah ngemplat banget lagi ini. Ah, siapa tahu ada yang mau beli ini rumah. Berapa meter ini kira-kira ya rumah ya? Ini ukurannya pakai macet lagi, ampun dah. Ah. Iya. Bang, wah, numpang nanya. Kurin, yang bener lah lu kalau nanya. Aduh, tenang bang. Saya cuma nyari nomor 9 bang. Gimana mau tenang lu marah-marah kayak gitu? Maaf bang, maaf bang. Ah, Lu bang ah, motor saya nih rubuh bang, bukan apa-apa. Set deh. Lu nanya nomor 9. Iya bang, gimana bang? Tahu nggak bang? Noh, lu lurus terus noh. Mana bang? Nanti ada tiang tuh. Lu pentogin pala lu situ tuh. Bang, gitu. Nggak beres nih orang. Ah, gua pergi aja lah. Ya. Aduh, aduh, payah banget dah. Ah. Kurin pe. Alih, alih. Lu yang kagak beres, gue yang kagak dikata kagak beres. Ampun. Ah, ampun. Lu naik motor ngapa begitu? Masing-masing gua, suka-suka gua. Kurir PA. Gua lupa ada ngukur yang mana. Lu sana lu. Ah. Ini ilah ilah. Iya. Bener-bener tuh kurir. Kurir gila. Ada juga jok. Itu buat dudukan. Itu buat nutupin muka. Bener-bener tuh. Agak lain tuh kurir. Ini ngapa sih macet mulu? Heran gua. Udah. Aduh, mana sih ya? Aduh, aduh. Duh. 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 Wah, ini nomor berapa ya? 6, 9 ini. Waduh, waduh. Kayaknya ini nih bener nih. Loh, ini nomor 6 apa 9 ya? Wah, jadi bingung ini gua. Ah, kayaknya ini 9 ini. Coba gua puter dah. Nah, 9 kan kayak begini kan? Tapi kalau begini 6 ya? Aduh, mana yang bener sih ya? Aduh. Udah begini aja dah. 9 ini bener nih. Nanan dah. Ah, udah 9 lo ah. Ah, paket pokoknya. Gede banget lagi nih paket kita. Aduh. Ngawur sadadanya. Ini dia. Alamat udah cocok. Nomor 9 kan? Paket. Paket. Aduh, ini orang nggak keluar-keluar. Paket. Lu kok hilang? Nggak keluar-keluar juga ini. Paket. Paket. Ini orang mana ya? Set deh, ini orang nggak keluar-keluar juga. Siapa sih? Dia pakai lah. Ah, Si berisik banget. Kok kabur dulu? Ah, buru-buru. Ya, lu orang yang lemparin paket brengsek bener tuh orang. Brengsek bener, aduh. Ini yang Ya. Waduh, lu yang lemparin paket ini Bukan saya, katanya. Pak, bukan. Waduh, kurang ajar banget nih. Bukan, Pak. Nih, tadi. Ajar nih, gua kagak pesan paket. Kalau gua dikasih paket begini, gua biar bagaimana juga, gua lemparin lagi paket di kamar dia nih. Aduh. Aduh. Buset, itu dia tuh. Wah, rasain dah lu tuh. Wah, wah. Aduh. Ah, ini dia, dia, dia. Ini dia orang ini. Ini nih, orang ini. Wah. Wah, kurang ajar lo. Paket-paket dasar kurir PA. Heh, menggah pisan.